Murinzi we ijoro rigeze he? Ewe Murango se w'ibyiza se w'ivy'agaciro, ivy'umuco n'ivy'amahoro byari byatsindari wawe ahindusha izaruhuka indembe zigasuhuka intwari zigahaguruka ataguhababuka mu guheba amagara yazo. Ewe Murango utagira imihango ntugira imigenzo ugahebera amahoro amahanga ugahaza abashonje ugahumuriza bizeye uhoraho. Ewe Murango abagenda iwawe bagira ingeso nziza bagura amahoro bakagurana urukuri n'ikinyoma bagaranzura ibiganza buri gitondo bagendera mu kuri mu kugundira umukiza. Ewe Murango tukubuze twari ku rurembo turiko turaririmba raba tubutse impamba dutabarenye n'amahanga kuko Satani ari hafi kuduhamba. Ubwo ntumbere murambi w'Isiyoni ndakwambaje nye n'imbaraga umbe hafi mbonyera uburakigomwa mbaye hafi kugira ngo amuze kubamba ibyaha byanje imigambi yiwe no kugira ngo ibyaha bimpambe. Ururiya amahanga ruhera mu mahane rugahamba amahoro rugahemba imibabaro rugahanda umutima rugasoza ruhambye amaso nitubona iyo tuje umwitsi ukatuzinga tukibagirwa gusenga ivyo bikasoza tubonye igosora. Ijoro rirandenze umwiza w'umuzitanye ugomba kuntanya n'umunyarukundo icoma nkawe umunyamahirwe nkamenya ibigiye kuba ku isi nkagira inkomezi nyinshi ngasoza urugendo amahoro. Iyi si iteye amakenga abato n'abakuze ntibatinya kugucumurako bahora batiryo banga mu gusa n'amahanga nukuri bitaye benshi mu manga batabizi. Murinzi we numbarire ese ijoro rigeze he ko mbona abafise ishusho yo kubaha Imana ariko bagahakana ubushobozi bwayo ko bagwiriye iyo ngora bagoye bakaba batayizi kandi kabibakwegeye mu manga ya Gehinomu. Murinzi we mbese ijoro rigeze he ko bagukunda bagukandakanda mu bikomere by'imisumari batikanga kugiye kuza gukura itara mu gitereko cyaryo. Isi iri hafi yo kudufekamika ngo tuyijakarire inyigisho z'ibinyoma ziri hafi yo gufuka ivyera byawe gukunda gusa n'isi biri hafi yo guhitana ishengero ryawe. Turahahamutse duhumurize turaherengeteye tube hafi kuko dufise ubwoba bw'ibigiye kuba ku isi. Ni wowe tugomba tubwira ivy'imigambi yawe kugira ngo dukomeze kugundira ivy'agakiza kawe. Murinzi we nudutabare mbese ijoro rigeze he?